Parlamentu Nasionál iha ona desizaun finál kona-ba polítika sosa karreta. Iha plenáriu, deputadu sira ho unanimidade deside kansela polítika ida-ne'e. Desizaun ida-ne'e foti iha plenária tersa-feira ne'e, hafoin bankada CNRT, KHUNTO no PD aprezenta rezolusaun ba meza Parlamentu Nasionál hodi husu kansela polítika sosa karreta ba deputadu sira. Liuhusi votasaun, deputadu 57 ne'ebé prezenta fó votu ho unanimidade ba proposta rezolusaun ida-ne'e. Deputadu sira foti desizaun ida-ne'e hafoin hetan krítika husi sosiedade akadémiku liuhusi manifestasaun ne'ebé la'o durante loron rua ona. A presente resolução traduz assim a vontade do Parlamento Nacional em organizar o regime de transporte dos deputados, garantindo a continuidade das funções parlamentares por via da manutenção e utilização eficiente da frota existente, bem como pela possibilidade de recorrer a soluções alternativas mais económicas e proporcionais, em plena observância do interesse público. O Parlamento Nacional resolve, nos termos do artigo 92 da Constituição da República, o seguinte: primeiro, cancelar o processo de aquisição de novas viaturas inscrito no Orçamento Geral do Estado para 2025. Segundo, determinar que o Secretário-Geral do Parlamento Nacional adote medidas administrativas e financeiras destinadas à manutenção e utilização eficiente da frota existente, garantindo a continuidade das atividades parlamentares. Iha parte seluk, Sekretáriu-Jerál Parlamentu Nasionál esklarese, karreta foun seidauk sosa no sei formaliza kanselamentu ba akizisaun iha Konsellu Administrasaun. Hakarak informa ba públiku katak prosesu akizisaun karreta seidauk finál. Iha hela prosesu aprovizionamentu besik hotu. Besik hotu, quer dizer, iha ona faze ikus atu halo publikasaun. Ne'ebé karreta seidauk, prosesu aprovizionamentu seidauk finál, quer dizer, karreta ita seidauk sosa. I karreta seidauk sosa, quer dizer, karreta mós seidauk mai. Aprovizionamentu seidauk finál, kompañia mós seidauk asina kontratu, i ne'e katak karreta seidauk mai. Ne'ebé, komu horisehik bankada sira halo deklarasaun dehan hakarak kansela akizisaun karreta, entaun iha mekanizmu internu iha Parlamentu Nasionál, katak Konsellu Administrasaun, mak órgaun ida másimu iha Parlamentu, tenke halo apresiasaun no mós halo desizaun. Iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, Parlamentu Nasionál prevee osan ho montante tokon 4.2. Orsamentu ida-ne'e aprovadu ona iha fulan Novembru tinan 2024. Adriano Verdial, Simão Ximenes, GMN.